Ufagalilo Narula na malanga lo fatali mai angedu le langi pa feawa tua ya yo tele ai le li na losi lo na mana asi foi o tatu ainga ya tatu pa moi le li ne tsao taimi se tatou tama o le uso fo ia po le papa tuangane nai tu fafine o tatou aina la faloto terina tatou o puai e sua o nei o te tu o e fatu tu mai a ta o ia noti a o pea ia tanga lo mo e fatu tu mai a ta o le oti o i fa mal te no fatu la mo tu te lo ya la we fa va fo ilo na nganga na la na moni le upo le tua ya tu se uso ya tu ta mai alu atari mai lo na tai atari mai lo na li na nei al malanga suitupe ala tusi ya muia e oti o de li ai mai a mata tu nei ona po nei o forfolanga mo na por fenaina ale fa tau ale o tatu mo mawina ya fia mo ori o tatu roto tu ato il marivo lo e ola fa va usa miele tu mo tatu ya lo tele ai fa nau ko tatu ainga na dia lo loto pastai tuia ia suitupe al no umo sabia el malo moia lo tutele o tofine hola Freda
Tunita yao leo ni wewe mkoma na mboni inafa no ya papai mai papai ene papai no la que maya ilisha pasa sa ole ai pa felo ya tu so man malo Yesu Cristo la sunga fa se ngai ngamalo futua ai mai se fu e fai mai o ta o mai mai ngal ni ta yao ta to vi le tu no la lo fa fa diali wa avisto ta si tu ta to tele malo se fu manuia pele avalo nei matou whapai atu ai. Ia toi o se anga ia ona whapele ona whasolo por kalame moli. Mulea so fia o le fionga ia Ufagalilo Suitupe Baice. Matou te whawhino ia tu maleanganga fia maleanganga whamawhana nita iau. Tātou te mantua lawa le upuna a mata ele tu se kenese. Whaile atu ia apela amu tōro a inga tō mamea alu nu o te walau. Te lole watali Suitupe nita iau lea walau. Ia ngale lei mai lea tua lau sunga taitai o sauninga. Mai se wha moe o le nei aso. Ia whapena ona te tolu ine lea tua fofuanga o nei aso. Ona mātou whapai atu lea maleanganga whaaloalo maleanganga whaftai. Makuta mpoto toi no se taimi mo toyaso se katus ya malo mai ku tele me foi no sai male para to taimi mas pa tenir e fino pio so na aloma le tu tato makuta mo to ya tato to pa na rola da no People looking at
Kuari kita mamai, sumai sama mamai,
tele. Sa. Hey, bro. Farewell and bon voyage. You say farewell, we will not say goodbye because we'll see you in the morning. Is that all that way? Ai, das marcas três, não tem vários mais
Te loa leo o moko mai se tatu vai na liva e ngole aso ko me tai au. O wale tatu kamo mo tatu te whanau mai ati a Suitupe po le fio na kai o kamata. Me ele mana te whapetu mai asina mi hute stasi se vai tatu tatu. Ia o na whai waileo po kalama po whanga ni aso o tatu taini. Na whai tatu talo me tai au. O mato maita mai whae atu lau pele. O lo wau. O lau e kaile sia pa ia le na e whetalai ai. E le aso e whai ele lua whamau. O le whamau e whavavau. Ia, fo ele vi inga i lau fio. Ai whamalingi mai le lofa tu noa o loa nganga pa ia. Whaloto tere ina si o mātou aina. Whamalu sia. Ia tui nātu o mātou loto i ati o le tai au. Whamanuia lava le atua. Tina ia whaftai a maisi o le whanau e no whalo. Pa i o le ainga le lie, ruso matua whawhini. Tai te o lua o whanau, o whanau, o whanau. Ta maa. Pa mawhani whanaina lava i mātou le nei aso ma le nei soi fuanga, le tu mau o mātou iai nei. Ia whamania fo i lau o auna ma le karisi. Me so i mātou umal nei tai au. Whaftai le lie wa e solo e seina, loi mata o le tanga. Ai o mai oli mai fie mui o mātou loto. O te ale vi inga i ati oi whaftai on o lo suafa Iesu. Amen. Amen. Ia, whamania le tua ni vai mo te au tātou mātama. Ia o te rua lata o te ime mui mori koe sao tātou te māpo le uso po. Ia i le malu malu o loa. Whatari mai au au na wapo ni aso mai tātou wosi mātou langa. Ia si so tatu ai ngai whama vai o le avunon nei o te unino ai te unino le sa ia ma fa solo por tatu por kalame le ibal te ni sa nina ma nei ale tatu o tei amor mole
Sia kuku mai isi mo pa alawa alu mai no pakali mai ele di faola mo tato ya so ko mola tato pakali so pengi sia si mai ele ri no ko pengi kana tai ya Ia kaharata tō Ia nui te aroha Mo Maria Aia nei o tato Waiata Ia kaharata tō Ukia nui te Aroha ki te atua Aroha ki a Maria I te tangi te penua A ke tonu Mo Maria Aia nei o tatou Waiata kia ka harata tō O ke anui te aroha Mo Maria Aia nei o tatou Waiata kia ka harata tō Uki anui te aroha. Sini warna mah, mana kau mai panau. Saya nak ini so. Ono tu yang tua le pak ibu desa le no tua ko. Tama, mo se. Sama waleanga ua oleanga lala Mamau po ia ue tolo loi mata Sa e tutuluma e tangi ilo uleanga E lalo lani po io te ave te alo tuapa E lalo lani po io te ave te alo tuapa
E whatalo whatu ilo tātou mawhutanga le nei tae au, le swafa manumalo lo tātou ali Iesu Kiriso. Ia whatalo whatu ai susunga I whawhiangainga mo lātou whaletua. Ia le ngata fo ilea o whaletua manumalo, malo lo manumalo. Ia nisi foi o ona o lo whapea na tātou mawhuta le nei tae au. Ia leo tātou poto mai le nei tae au. Ia I toi sau ninga o le sunga ia Suitupe Ufagalilo Baice. Ia le whai atua sa whamatalanga ia malau whaalo alo lava o te walau atua isi o tātou tūtū lai mai. Ia se moli mai le sā o tātou tamai te tono le tātou whale o nā matai leo le tātou sau ninga le nei tae au. Praise the name of Jesus. Yo tovi atu I le li. Yo tovi atu I le atua I lona malu. Yo tovi atu ia te ia le vani monimo o ia I lona maros. Yo tovi atu ia te ia ona o ana mea mamana. Ivi atu ia te ia e tusa malona siri ese. Yo tovi atu ia te ia I le leo le pū. Ivi atu ia te ia I le nā peli ma le kitara. Yo tovi atu ia te ia I le topa ma le siva. Yo tovi atu ia te ia I le menime ma le whai. Yo tovi atu ia te ia I sume palo ta lili. Vivi atu ia te ia I sume palo leo titeli. Ia vivi atu I le li o mea uma e whai manava. Yo tovi atu I le li. O te vivi atu ia te oe maro loto atoa. O te whai pesenga ia te oe I lumo isi atua. O te ifo atu I lau maru pa ia. Mo vivi atu I lau suafa. O no lau alofa ma lau wha maoni. A wawe e wha sirisili au a fionga. I au lava suafa. O le aso na uwala au atua ia te oe. Na e tali mai ai a te au. Na e whatele ina mai a te au le marosi. O le aso tātou upu ina I mea. A wawhai au I tātou ma le atua. O aise e whasanga tau mai. A wawa tātou manumaroa ia I nei meu malava. O no ia nā lofa mai a te tātou. A waele ma whai e le oti. Po le ola. Po ali, po angelu. Po e marolosi, po mene o na po me atali. Po le mawalunga, po le roloto. A waele ma whai e ia mea. O na whate se inei tātou. Mai le alofa o le atua lo ia Keriso Iesu. O au nei o le ala o kumoni ma le ola. O au nei o le toe tū ma le ola. Se whātua mai a tau e ulava I nauti. A e ola pe alava ia. A whai tātou te ola mo le li. A whai tātou te oti mo le li. Pe ola I tātou pe oti. O tātou lava o tangata o le li. If we live for the Lord. If we die for the Lord. Live or die, we are belong to the Lord. Jesus says, bless those who are mourning, they will be comforted. It's wafa manumaro Iesu Kiriso. Lo tātou ali, mo lo tātou whaola. Lau sunga taitai o sauninga. O leo o taunu mai sa o le fionga I Ufagalilo Suitupe Baice. Ia whamunia tere mai le atua I nei tai au. I le suafo Iesu Kiriso. Amen. Praise the name of Jesus. Ieova
le amataina o le tātou sauninga e mo na whaatalo whātu le suafa manu mālolo tātou li o Yesu Kiriso. Whai on tātou maua le nei avanoa. Ia opa ia mau sā mau whainga le a leo o Iesa o whaamatalanga. E a mai pa ia le atua le nei tai au. Ia whai pa ia te ina le tātou sauninga le nei tai au. Ia e whaatalo whātu le suafa manu mālolo tātou li o Yesu Kiriso. Wa tātou mafuta whaatasi mai i le so. Tātou te whaafetai i le atua e ala le i le soifuanga o Ufagalilo Suitupe Baice. Ma whaamautuina alo tātou talitonunga whaakirisiano. O le oti e le o le mutaanga lea. A o le amatanga fau. Wa tātou potopoto whaatasi mai fo i le so, tātou te tinga whaatasi mai lātou oe o whaanonoa. E whai loa ilo tātou ala lofa, ia te lātou. Whai mai Yesu. O au nei o le toi tū ma le ola. O le whaatua tua mai a te au. E ui lava i nauti, a e ola lava ia. O tangata ola umafoi o e whaatua tua mai a te au. E le oti lava e o i le whaavavau. E whai mai Peteru. Ia whaafetaia le atua le tamalo tātou o li o Yesu Kiriso. O le na whanau fōwina i tātou ona olona alofa tele ina ia hiu i le whaamoe wola i le toe tū mai o Kiriso Yesu na ie uoti. We are here today to give thanks to God for the life of Ufagalilo Suitupe Baice and to affirm the Christian conviction that death is not the end. But a new beginning. We also have come to share the sorrow of those who mourn and to offer them our love and support. Jesus said, I am the resurrection and life. Those who believe in me, though they die, yet shall they live. And whoever lives and believes in me shall never die. Peter said, Blessed be the God and the Father of our Lord Jesus Christ. By his great mercy, we have been born anew to a living hope through the resurrection of Jesus Christ from the dead. Now let us pray. Eternal God, our Heavenly Father, your love for us is everlasting. Only you can turn the shadow of death into the brightness of the morning light. Help us now to wait with quiet hearts, that by the power of the Holy Spirit, we may be lifted above the darkness and distress into the light and peace of your presence. Please speak to us in the stillness of this time, that our faith may be strengthened and our hope sustained through Jesus Christ our Lord. Amen. Ola tātou sauni awele tātou vi inga i le tua i le nei tai au. Ta si le vaenga sili o na tāua ia te tātou. Po fia lava tātou te o iai ia mua le vi inga i le tua. Awana i whaoa i tātou le vi inga o le tua iai le tua pelo na vi inga e whaavavau. Tua tu le team is tātou pese. Praise your name, we praise your name, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Glory, glory to God. Lau taulala, ia ta pena.
Lautaulanga Isau Ia Lefa moe moe Ia siti alo suafa Lautaulanga ola Ia sawa tu ilunga Lautaulanga Ia tapera pena Lautaulanga Ia sauria Lefa moe Sitia lo suafa Lautaulanga ola Ia sawa Lautaulanga. Hallelujah, hallelujah. Lautaulanga Ia tapera pena Lautaulanga Ia sauria Lefa moe Ia siti alo suafa Lautaulanga ola Hallelujah Thank you Lord Ia sawa tu ilunga Oteosia ilele taulanga ya Ieova Irae Ieova Esisi olima Mapape atuia Hallelujah, Glory to God. You're worthy to be praised and you're worthy of our praises. Hallelujah, hallelujah. Praise your name, we praise your name. Hallelujah, we glorify your wonderful name. You are the King of Kings and the Lord of Lords. Every knee will bow, every tongue will confess that you are Lord. You are the Alpha and Omega, the beginning and the end. There is no one like you.
Le tupu malelio le alefa maleo meka le amatanga malengata. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ifatu yate oile lagi mai oile lalo lagi mai oile lalo ifole lalo lagi tau lo mamalu malo sili. Osana ile tupu malelio. Glorify, we glorify your wonderful Jesus. Praise your name, we praise your name. Hallelujah, hallelujah. Ieova ballerina oe lea tua Moria tuia te oe lo leilo tolea tua ia via oe via lo lelei ia la oe ile mamalu malevinga ia paleina oe lea tuae. Praise your name, we praise your name. Mamo moria tuia te oe lo uneilo tolea tuae ia via oe via lo lelei Sigi olima ya se oe Amanu ia te oe Faitaula ia te oe Loa tuae Ele ai se tu sama Sema Yesu sigi olima. Hallelujah, hallelujah. Glory, glory to God. Sisi olima ya te oe Amanu ia te oe Faitaula ia te oe Loa tuae Ele ai se tu sama oe Praise your name, we praise Ele ai se tu sama oe Ia via oe Via lo Praise your name, we praise your name. Avele Yesu taulanga pati le tua le nei taiao. Ave ye lau taulanga pati le tua. Praise your name, we praise your name. Glory, glory, glory to God. You're
worthy to be praised, and you're worthy of our praises. The King of Kings and the Lord of Lords. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. When that way you look at the matter of Taulang, the Fafatai, the Viing, the Famanu. While I say she told a matter of here, when not allow feel love, or all the Viing, or on the Viing, my letter Ele matter lotto lily. They were matter to not to the Taulang, if I'm a win along so far. Nay say your oil so it's a fear my eye. Amen. Amen. Tata wala la may lalafa chay lava. At sanga iyan nila Tato Paul Kalame iya naiswing alaiti iya lelo pa abasenga tulaba dumanay iya le Tato Sauninga iya Tato Wo ile talo fa mafana sungal toy inal angal wenga fa mui alfa yo ia le ala fa le talo fa mafana mo Tato le nei tayo. Se o Tato te talo. Le atua mama nai, o le atua siri ese lava la uafia. Le mao le whamavau, ma le ali ila uafia o le file mu. Wa mautu atu lo vi inga, la mātou whaaftai, ma le taulanga i ante oe le ali ia o mātou loto, fuati ifo e le lei. Mātou patia lo walofa ma lo wanga le lei nei aso fou. Wai mai le malosi ma le ola. Wai e fo na mātou mafuta e tusa ma le wha moe moe o le nei aso. Oe o le atua i aile atoanga o mea uma. Le iso mātou loto e whaia. E whaia pia lo lava fina ngalo. O le nei lava tae ao le loi mata malingi. Tai au whanoa noanga. Tai au ti ngā ma maftianga. Pea manatu i mafutanga o le tino nei. Ai a mātou whaitau ia ua fionga ma whaamala malama mai lo mātou ola kerisiano. Ona oli leo o mātou anganga. Oli lo mātou whamoe moe. Ua uma ona e tā pena ina mo le tangata soifua. Au mātou wola mga lulua ile nei la lolangi ile ali ie. E leo se la lolangi mo i mātou. Wa umana e tā pena le ola ma le manuia e whababau. O lou fina ngalo i aua nei whalo se tasti e whatuatu i lou suafa. Ai a mātou saufa ngā uma. I le manuia ma le ola wa uma ona e tā pena ina. O le mātou tatalo ile nei tae au le ali ie. Hei ei au masui o i mātou uma e whaleo ina. Le nganga whaftai. Mātou whape atu tamā. O eo le tamā e tumu i le alofa. Ma le alofa muti vale. Tuina atu whaftai. O le tina, o le wharetua. O le tua whawhine. E maise le nofo alo. A inga na lua o woma au mea mamae. O e masani o mātou mafuta. Le ali e mātou te lafo i atu i lo wanganga e wha mawhana ina i mātou e ala i lau wala au i au Ufagalilo. Mātou te talo i le nei tae au le ali e le mawhaia se upua se tangata o na wha mawhana ina ma wha malie fina ngalo tangata i le soifuanga nei. E mātou te tali tonu. O o le atua e te ui mai se a wala whaingo fie ta li ai o mātou wanganga. Mātou te talo foi le ali ie. Le ai mātou te le whanoa noa. Wao e lava o le atua na e li ua le ata o le oti e whai matai ao o le oli. Lea mātou te fia ma mita ai le ali ie. Ao mai le oti. Mātou te whawhitai le ali ie wao le awala leo mātou. I le ola ma le manuia e whaavavau e ala i a ke viso Iesu. Mātou te talo foi le nei tae ao le ali ie. Se i matua wha maise ma wha mawhana lo wanganga.
A inga fai malanga mai, o e tangi mai ala ile nei wha moe moe. E a wai le ali e. Ia iai le anga le leo la wafio i mea uma. Mātou tatalo le ali e. La wafionga pa ia e wha mawhana whanaina. Māti na ina o mātou langona ina ia tupu pealo mātou wha tua. Wha manuia le tina. Wha manuia i siana wha nau. Wha manuia i a inga na lua. Wha manuia i le kalesia e pele i a te ia. E maise le au auna. Mātou uma o e wao whanga i le re yaso. O au auna ma wharetua mai mātou uma. Ia iai le anganga pa ia o lau fio i mea. Ma mata mea lau fio. Ma fo iatu ia te oelo vi inga. Nei e o lava i le whababau e whababau lava. E ala ia Yesu le lio le ola le lio le manu malo ua mātou te talo atu ai. Amene. Amene. Whamanuia mai le li. E whakatei le sunga le tō ina sa moli le tātou te talo whamawhana whananga mo a inga lua e ngata koe leo i tātou umare nei tae a maise le tina ma le whanau whawawau. Ia le ausu mas tātou pese whalongo i le ai manaia. No for my mafo for you pole pese. E ke lo e. Nga pauale le kai me mga kuweta nga ta pese ni ngai ma upu nei. Ina wo oi poponga ma wo o malmalanga le maliu maleoti. E lo moli mai ise fe au te le mo oe mo au. Awa fo le no fuanga le fa mai Yesu o te alu ta pena masauni se no fuanga mo oto. And if I go, I will come back. That where I am, there you may be also. Lala wa umana ta pena Yesu le langi mo i tātou.
Ya alo walu la ile langi. Yeah, it depends on the way you live your life on this earth. Awangi e mga kuifu e ki ka whao ma e so nga whai le lalo langi leo nga e saule whape ma waso nga fuanga le langi. It's not like that. O leo ngana o te mi tātou te i maliu, e toi wha manatu i ate oe, e toi wha manatu i ate i tātou. O le maliu, o le awala le tātou te sawa tua i le nau fuanga le o te pena mo saungia mo tātou. As I said before, death is not the end, but it is the beginning of something new, something great, something good. Ele mawhailang e maua. Te a ele talia Yesu Keriso e avea mawalii mawhaola. Ia le nei tula ia nā tātou te wawai tātou pulkalame ia leo tātou o i tātou moni mau. Ia le e malakako slideshow. Ia tasi le moni mau leo tu ina mai ia le tina ia tupe. Ia se tiu tila pe tātou pulkalame ia pole alfa solongo ia wala watu male fa lo ile tina ya tupe ya o ya mapetai sorry ya o level no ne mose mau ulu fale do soa malevina luna fai Alipese ia leo tele Ufale lona lotoa malevina Una fai toto male pese ia leo tele si oli lima ia oe tama hallelujah glory, hallelujah. Samai o le langi. Tuilo mama. Wai ngaruenga sio tolua i le lalo langi nei. Ya. Wai o nanga. Sai tele le sama. Le tuale alo. Le tuale nganga po ia. Ilo lo mama ya teia. Ah ngai ai o ia. Tuilo mama. Tutono lo wainga. Tutono lo asale sia. Basta tele le tuale. Lo wanga le le. Ia o sama. Tita ale ai lo tolua i la Tuilo mama lu ia o ele tua ele mafai ia thank you for hallelujah amen te Tuilo mama lu te ifo atu Tuilo mama lu. amen thank you Lord wow Whakitai, Panweli, Matafeu.
o sio tina o palolo tamasone la mustele o au o le tolua fai poipo o Ufagalilo Suitupe Baice le au na le lei ma le whamaoni ina e olu fale mai ale fia o lo wali lo wanga e whamanua tuia ia Ieova o mea ua fōi o te tonu ia te au se iau whamanua tua ilun tua papaia aua e te whamai i le whiringa ia malosi lo loto ia au na le ali ia oli le whamoe moe ia ona sai puaponga ia fina au e te talo ia o tau oli fatasi mai oli ia o tau tangi fo I fatasi mai o tangis o matu o Suitupe o Aukuso Baice masiulia Filipo Mataielona Baice na whanau Suitupe le asofa masina sfululua tasi le afe iwa se lau 5 malfitu o au le tula iatu le aso lua sfutasi o mati tasi le afe iwa se lau 1 malfa mai tau I fola o epe fia le vā o au maltama po ai ma ue matua o taftafane o iai au na le atua tulou lau tau tala tulou lo sol tu o lo tau paia ma lo tau mamalu o sama whainga nunu uatuia paatini o tau sala pe ia upo la tunu o le ale o iai sa o whamatalang ne isas na vele malape wa whawheloa I atu sunga o taitai o sauninga ne tai au o au na stofia le atua to tono nei malu mo la so faltua tina malolo manu malo mai sel faltua o taitai o mtanga lwenga o le mwhaina au ai mai taitai Taitele lo tau pa ia lo tau mamai wo mai masani Suitupe pa ia o ainga ngalua le au whainga luenga Suitupe taile a fio mai tala mai o au susu mai mamali o mai to te moli mawina le aso Suitupe Baice se iau moli maula il mamafutanga maltama. Na mama sani ma Suitupe I le tausanga e tasi le afe valus fulu malfa. A fe wainga al tamo le atai pasivo ia le rasta. Tulo ule ngana. Umi felo inga al tamo Tino Rosi Jack ngawe tai ole pai ungo le tasi le afe valis fulmalval na malanga mai ai ia Suitupe ai le iswafanga le swafal mato wai ngau Ufagalilo ne New Zealand e le tu mama ina foi la e Rose le malanga mai o Jack. It's true. Na tu le loa ina mai a Rose me la e alu ele vai o Jack. Ma mau ai loa. Ma le tu mi no ia loa. Amen.
So sia mafanau. Oi, sorry. Na mafai poipo ma suitupe ile tausanga e ivas fulu malitas. Ipolua. Ito a fasia mafanau. Matua ia kasi leo fai langi fo launga. Fanueli po fasa. Suitupe Joshua Junior. Mate nari mani. O ingoa yang fa ingoa ko ingalang pang. Mai tau foi la ia no langa Samoa. Tuina me foi le mo tale au fa. Ai mul fango. Le ayam se o kong sal ngamia. Le ayam se o ka kong sal ngamia. Usa o maka kon menga. Ole sama. Ole kele yo me nguki koi. O yang kang fam kala mai kia. Kang wa ye fam kala mai kia. Ma grandchildren to a balu. So balu fanau se fanau. So tasila ile walu tamaile I foi songai. Talo le tu e va me stai mi fai poi neta. O se tamai anga malu. O le tamai e vavi fo ilo naita. O le tamai fo e tumule alo fo I mo tamaiti. E fa alo fo. Al tamai fo. Mo le tausi le fia le pese le na uswani. O le pese nan fa ola ina se o tolua. Ele I fa ola ina se o tolua se upo le atua. Me foi nai ala ina baba ai vai o se to lua le upole tua e ita no fie vai pe a fa malo si se tangata ai fe ai me a tawia masian fa na vai o le loto ele tangata malo si le upu e malo si ai musika pese fa le nganga pese fa ale nena ya len fa penal vai don losto o tsanga sa fo o tsa fa o ye ya so ya pe ona ye ni mol mawan po ai fa taile tua ngalwenga a u masiona tina siudia le ana la ye yon fa o la ina fa taile tua wala au le tua o tu lai e o folo na ola iluma le tua manga lua ilum ngalwenga le tua e kalesi e mangele la sungal pa penga inga pai a fai ni se man fale tono se tolua la fo inu ule aina fa mangalo ialu mal fia lona lotu ye tau fin ngalo mali e foi le longo o tau a o ye le mau tanga singas ele so lotu o le lotu a ia wa lava lona to lua fai poi malana pa na paulia e o ai lona ai ngale I lo po pa malu lua tuel naitu o le tamafo tono ne kalesia o le ngalue ia tono le kalesia o taimi o mai fai ngalue ngai ma nava mai loa ta se fiu fatali tono mato fal e se val mai kalale pal falsa tau iu
kai lapisi al sungu lapisi falsa sau vali solo o tono falsa manisi o tamale kalesia e o tulou la vale ngana e o le me lai tuai o ya luai me o tuai fale le tau na luai la lo tama kilini uma mena le pol mena wala ina mai ai tu fatai le tua o malanga tama ke fielo na loto mafanga tama ai insese o to lua to mafta o la se upuna la folo to lua to mafta sana tum san saval fa mangalo ya teia fa mangalo ya teia ye sao langi lan fa ngamalanga o tsama fo nei sa fa ngalwenga ile company vole o tan mission fa mo me pawa mo mua wo ngalo ke ka usang ke le lo pe ye se ka fa pe fa kau company fa kau mai au lo ko rua ma wan menga ka pungil company nga fa kau company o tsaiko fa kau ka company fa kau ko mtupe ona lea fa maoni so ta puni de tsaiko ai alu le translate mal watu aya mtupe ona lea fa maoni so tala yo ngalwenga fa maoni ya tono ngalwenga o ne tanga le mana o tia ngalwenga tinga ngai loe kupe fula vale ngu ai alua fa mai na ia e mau ai lo na malos ai saule fale ki ngai ya esele fatika ulo ne tama ia tia ole fa ongo yo ne tama ia tia a olo walo fa maoni ia ona istasi alo to lua le lua sa o fa longo ana po ye se tamao to fai mailan tu sia palai fa mol fai le mai ala tu sia palai a mai malo wasu fa nau a mai malo penka bawa na me mana mi ya awaya tuele e matua ya no way bawa na me mana mi la palai ngal penka no kala ka koe awa no way no wa kasi ko lua ere lua la vale mal polonga fu amen ko fa ko e mai ya langa le ma kia lo alu se ko lua alu se kamaku ko kele yo o yai o ko ngai le yo o yen mele e fainga ka e ona le tu yo le ot a folole ele faingo fie tele moi tele ai fainga tai te lo moli mai lo faanga le mame lo patia oi alo fatu le mame lo pati manuia lau tapo inga le sunga le tai reti to le foa sa masia lo mauta sa matu nei tu lalo manai fa tuanga ila sunga e pangalia o le walu sanga tanga va tu fa tuanga ana te malos los tele ngasi lo e mawai fret te lo o tanga te to alo loto o te lo foi waleva na if sa fi fe lo ia tupe fa manuia le tua
a o e whianga i mama il tino. O le neitama, o le ote ia, e fasi fo i tamaiti, e alana fasi, le lofa. Le ia si matua va le no funo fa fasi, e alana fasi o le lofa. Te mai o si ainga, le ainga o tupe, le ainga o suitupe. Walu tangata sa o sia to wainga. Aftai to walofa. Ya suitupe o so fuoia. So ainga e. Aftai tele sa o ainga. So fu alo. Nata Ufagalilo Suitupe. Ufagalilo Suitupe. After tele to angale. After to lofa. Olo mal fal. Australia son to fino tawasu. Apenga mai utino. Tawasu los tele do ya lo tupe ma ave o ma manu ya le tso ya tso au fianga i mama el tino e matanga luenga e pele le tso ya i sai uma fai ai pata singa i nei falsa I whaki moa se ukolo I whafo. Pingo ka paka. E skula ki nge Mangere. Le wale. Aftai lau pingal venga Suitupe. Le umasa tu fua ai. Tuan lofa ya situ, pasai tele, tuan ale, makon next to naipa, amatang, patua malupa, pasai tuan ale, pasai tuan lo, pa iyo ay nga lua, pa maluluwa tu pa iyo se, so lua to wa nga yai. Aluia nei tama mo na fa le ton. Aluia nei tama mo na leang. Ita tu talo I sauro na nganga lang. O ua man ungali. Ele ua se ungali husband and wife. Ua ole girlfriend and boyfriend. He's my everything. It's my driver. Everywhere. That's why I'm Ulo lima tam taulea. O me umoti mana oi. Piato te mamao. Me ngai o a urtangata patu tua le tua. Te lelo lo to le tua. Pa o tanga. E ala no mafatia. O no te mauti no alo taimine o tupe. Mai ua pena hapea sangata ta oto. Ai o tausi mawhanga ia te ia. O na maamale ia te a. Ai pangale. Spai kai mea hapea. Ke ia wale wapusa i. Alo le se vali ma losi. Ele fai lo angi foli mai. Le peo tangata ume mamai. Tinga ina tausi. Penga venga tu pele so na fua so lua so lulu stopi.
Vai aso tuanga ia. As falaili. O vai aso. Pi tu maungu ho ngale nan manawa. Fatule. Tau vai fo mai. E vili atu le appointment ma ko family doctor. Ko ama ole si vai aso. Ma olo miro moa. Ma te atu miro moa. E faisi aki e fe mai. O tele le vai le tino. Le ala le na ua mataina a pia le patu. Sa kau fakilia o mai fo mai le vai. Faisi su suenga. Ai mawai. Meo io black lock si meo le patu. Ma le lang. So e mawai. Ma le siama. I te tono le toto. So e mawai. Ma le pleda. O tuma kensa. Sa taun fight for mai. Ki lia le siama le toto. Fai ele o le operation o le si. A le tala le for mai. Sa le sia Ieova. Ni te ua tau. Le koko i le u. Na faina lea. O le mea whailonga fisili le o mawhawhau. Wha mai o le siama o le no fo tonu o le tino. Ai tui are koko every Friday. Every month. Ai rea ia ingi ngai me mawai. A whai e se kākai whaingaluenga i miro moa i kongu whalingi. Kua i o ule koe kalkongu wa i a au whaingaluenga. I'm telling the truth. Nanga leo ma ai o makamal whainga si o kōrua. O le kalangal fo ma. Ngā waku se o whaangau lea soko ngā i mako koko e makalkalngoa makamakal makiwi. Peia ele ma. O sawa li vali solo. Ngā waku le au whaingaluenga siaki asia kulunga le ward. E makele o iai. Ai maua i fo maa oi lalo. Ulai make ingo kofe lalo. Poloa le lalo. Makalkalangoa le ngā mako o lunga waku se o whaangau lea soko ngā i alea. Ai keu whai mail kālal ka mai a ungala mako mai lea fia. Fia kausami a se oka. Tulou lava le mal. Ma se talo. No saule le fale ua kuka le mea umai mana awai le sa. No fatu le ia Joshua. Momoli a ul fale ma. Kia le fale ma lansu ma se o tolu ul fale ma. Kia le wakula. Le kuku wa irikama kui koko. Unge ia kui ange koko a le fai mai e. Ile ingi koko ange ia ka kui ange i painga koko mangi. Umalong fai ngalwe ngal foma. Fai lol ma me ai ma lunch ma kalkalangoa ma kamakal ma kiwi. Kakulo ia ise okolu. Kawe fai sau ka ele pa malu tulou le ngana. Ia uma ma mai ma kalkalangoa ma koe ma kamakal ma kiwi pe ia ele mai. Ai keu fe mai kia fia ingo a se ipu kofi. Ngo savali fo ile le lifia wari lalo mai ipu kofi. A wako el koino. Ele fia ingo kofi ia mau kongo o poku o botia. Fia manga el kofi la lalo le faloloa le lalo. Ngo wale mai kofi o wako lola ia palma kofi ma koko e. Ai ke lo fe mai se ka oko. Ka oko nga whakafa kwai. Te se kongi ang kau kwai ai ngofolo lunga. Fe mai uki ngā le ulu. Anga sauar ko inga ka oko lunga o vai. Mea ngai mafiki ai lo lo. Whaasolo langa mili o vai. Lai ma ai me se o ko rua fula vai le kau la a. Mam, ka lo whai a mam. O fula o nga vai. Paku e fula al kau singa oi. Tenga ngofo makaka o kwale mo kang fo le ulu le ki nga. Kang fa ingu panado.
Au vai fa long o kunga le ngaki. Pe wa malulu. Boka o mi fatia longo ngai fo mai. O mi fatia ak fa mai fa ing penkolo. Ale o ma fa ing. Fa mai si o si ko e vid fo mai. Fi fa kat. Ko ka vidi aku le longo. Ko yo mai fo mai. Ayanga o mai fo mai ki kilo mai wa keke. Ko ale nga yo. Me ngam ko yo le kal ko ngai fa mai. Vai me o keke a kwasi o ko lua kwa langa loa. Ai wa owi loa. Le me o kupu. O loa ya au ya le me o kupu o ngaling pa me ko mai kau le ulu pani ko. Nga ave ale pailanga CT scanner sau sa o al me le ngoma pau. Sau ko ko lu. Pe mai e mai se o ko lu al poko fa kalkali e mai le mo fin ne kom fai fa kan tau nei le. Ia alu file mu. Ai ko ke lol menku. E ko ma ko pele yo aku mo fin. Kasinga mistake ka palma. Wa yo le kal kong wa lo fa ngal winga min. E ko ma se ko luanga am se fanga. Wa foi le wo mai kuli e senga ya ukrain chule malonga uso mlang pa ulispo. E ku nga mako e ko mala se ko lua le yo aku le mele ngam la ko manga fa. Yo kalanga le mako ang ko ma se ko luanga kan. Pa kaile kuai longa lo fa malonga nga le mal fa nga ing ho se to luai. Fa o tanga malana au nga le ngalwenga le tua pa tasi malang ngalwenga fa ngalwenga. Awai umale ola la fa ngalwenga e mai ola fa ngalwenga. Awal kalal po mai le fa nya se lua fa ngalwenga yo ngalai pa mai la ko e. Okay mai pa af bong. Aliko. Ai le mga ol ko ing. Ko ale mga ol ko ing ngo fo fa. Yo ko sila fia el cavale uli e kumai. Lo lima kausang. Pa mai ka fa kausang me alo follow lima kausang. Ma ola iele ai ma ai ngo fo makusile lima le hama. O fa ola fa kalunga hama pe e so la singi. Kele av cavale. Yang mai al hamangal kumki kilo ai. Pama mai se o fanga yo le la mai. America la ko ina. Alo fa ku se o pepi. Alo ke ngo ka fa. Fa per kala angwe. Oi la pepi na fa mai. La ti. Longo wingala. Number 1 o. Number 2. Kul ngai kamalo e umanga yaku kul fai ilang au ka vale ngai el fa kau mai le me fa pi e fei ka ya umala fanga u le al fa pi solo ngai merkava ai paua longa ola nga ko me yo ka vale pas me ye pe va pas yang ka wanga po yo ngai pas e kumu ke ngai kia o ang ngai ke kia o Dile ai am se so ki kilo ku ye. E ku si male limo ye ya kia. Lo po ke ngale mo yang mengu ki ngai. Ang ame ngu kele va ai sam ki. Ngal ko fa siang fa ngau ngau. Se fa ngau le ai. Kalau fai se ko lua. Lim fai ngalo e te. You are my everything there. Lim lope fa fianga ngalo o ia ngalwenga. Fa maungi. Mai le makanga ngi ainga. Kasia nga fai ngalwenga. Nga o ia. Si yo nga fai ngalwenga lau mai nga makuai. Ai mai le amakanga o la ikamai. Kasia nga fai ngalwenga. Palu mai fai ngalai. O ngai ya. Sa yelo ki ke sa fai. Sa kau silo kinga. Kau silo kinga. Pe mai lai. E ngo fo o kau silo ye makinga. E alu e fai ngal ben.
nga umale le ola se kinga ai kausi se kinga le fulawa umale ola se kinga ai kausi lo mga ia ale fulawa alu talo paete le wa alu apo ya kausia asio pe kausia o fei pe kausia o si udia ma fei mataira pele yel ko ingong ikamaiki e umanga ku pe mektono kamaiki kinki kile ale ngof makengo ko fei e misa mal ko inga ya sekonga uma sekonga kongol peken save misa la o ol kololi e ikalisi ai kosoeles ala o ko fei e kongol kavale el kololi ala o ku pe fafo misa I aiole lo fai el panga wal ko inga langa anga panga ula iki poa kupe kongol kanga kupe malanga ako pe o ko ingelengi pefa elulu umai kamaiki la penga foi kamaiki le kalesia tang ku a fai ali makala ku e kupe gam mai takawelo alunga takawelo ia afu kawelo me ai li makala fa penga nga winga e lofa o a menga ke mau fa kingo ya longa lo fa tsaitsele le kalesi al tsobanga le se ko lua ai ko wanga le nai wo se o tolua fa yo ko ma ka mai ngai le lo fatu loa le lo fatu loa a tsaitsele lava tsobanga le lo tso mana tua pel pesena paula inai to uso a tso mafuta stai mi fan tsaile anga le a tsaile lofa wa me uma sa to fo wai ile asol tsama a lofa le tua pulpule tele lan fatu tum watu me upanga ngau ina lo tso wa lofa o au na le tua sa fo wai in ne tsama a lofa tsama lan fa manuia ya to sunga fatu tumu me upanga ngau no tso wa lofa ya Suitupe ia olmol maule atsai molo wamlo atsai mole aingo tupe atsai mole musio aingo to wanga lele se fanau tinau tsamaiti fa atsai to wanga lele atsai to wanga lele fa atsai to lo fa fom sila mai fonga le to wanga lele ya tupe fa manuia le ya tom to fanau Paule se lo wava ma lo falola atsai vasa ma miele tu e otina sua fa Yesu amen ia fa tai le moli mau matango fie pe antato falongo ia ile nei tai ao ile tuia fa tai ia nau tau po to falongo ma ia longa manga o sisi kausia ke ia na po mga waku ia fa salalawa requirements your date of birth and your bank card ia sa mo fa pon muli ile ia via le tua ia le o fa tailo fa solo pel tato po kalame ia se uma la se tala on faile ka ko slide show le a se tala mole ma u foi ma ftanga ia fa fe au ia male susunga ia Ufagalilo ia pe ona mole maule tele o tato ia ele ila va se me o ese mai mole mau lo sa o wa mole mau me u malava pe fo no mau le sungal fa fenga ia ele o nei sa fa ola nei lo no langa ia esele kalesia sa fa ola nei lo no langa ia pe ta iane ia sa yel vai te mina
sifi mai ai ia wala talata mai i lo matou falesa ia o ila le sa matou lo tu fatasi ai ia o kele fai fe au le vai kaiminga o lo fai fe au ia lo matou tama fa le nganga o fai langi ia le wa ia apostolo fo le nei matanga luenga ia le sunga ia me sako sane rivi ia malu matou tina ia vasa ia ila wala ia sa ia le vai taimi ia a le mea lava le sa le lei lava o le ngaluenga lava le sa fai fa tai ia masiulia o te manatua pesi ona tina ia la usa mai le lotu asa ko fai fe tu pele mele o le isau le lotu ai o mai a taima siulia se fa solo a in sau ina o malia le lotu tupe ina o sau ia masau atu pele ko fo iku tupe e maliula tupe ia o le tia kono le kalesia le nei e le ngata fo ilea ia o ia sa to fia o le presidente le utalavo matutua i te tonu le kalesia le nei ma te le tau whai lo atu o stangata e le kele ngianga upu ia e tele anga luenga whaatino i me umalawa e whai e le tau whaatonuina whai tupe i me umalawa o le kele whai kaimi ngā luenga ia ka kirikira mau whaalonga mau pa oku i le kele o isi taimi ia o isi whai taimi ka ki whaalonga mau wa sau le loli i la umale asuemu sa wa ia fola a whape o lo o iaini pol kalame whai ia le mea ngai masangi o ngal whai ia lo umale asuemu ia sau lea ma fola le asuemu i ia fa ingoma o le kalesia o le sainga male meudi o ia le meudi o le sainga ke le lol ma ko kalesia po le mo fa ngoi ma o fa pe ia ma o maftanga fa le uso ia le leia ma maftanga tu pestanga te ese le loto mawalalo tu pe pestanga te le tau tala so ia pita iane ia le wa mia le tua a le tau ia e fa longo ia ile moli mau ke masalo le ia se tatou le o i fele la ngona e le talitonu le taimi walu ese ona e pe ona sa no le fale tua e le kausi ai se mai po se e pita ian fenga luenga from Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday admit le fale mai la so really o te le i loa foi e pita ian o la sana maliu ai na ina o umal sa ninga umal to na ia vili mai o tinga ina no walu le o ia I did not catch him te le imawatu a o malanga ia tupe ki ona i manatu na ia i tatu tisma ho fo ia pe i muli maui fo le ni so ai pe ona fa ia tu ia alu lo malanga ia tafi mala lo malanga i fa pe ona tonu o mawalo no fuanga le langi pe ona ngale lele tua ia titato u malawa e fa tai fo she matu tina ia lavala o lo mato mafuta pe vasa ia fa tai lo mau pe malos ia mo soi fu la le lei ia pe stala no atu le ia le taimi nei e le lo ia le ka ko slide show ia u malo le ia na solo le mo le upo le tua ia le lo te le lavala tato taimi ia tina to mo tato slide show Sa sila ay nga
Lo mama
O la tātou sau ni tātou te whanongolongo I se upu whamawhanawhana mo I tātou I le nei tū la. O le sunga le sui tai I le matanga luenga. Ia kopo au loa I au ia le awala mai le fionga le atua mo I tātou le nei tai au. Wanola nei tui nātu. Fetalai mai lea li ie. Ia matulanguna O te alupea E whina ngaloai O te whaia lea lie Fetalai mai Fetalai mai lea lie Se whaalongolo lau whana I le upu o le ola Le upu o le sao lo toa Matu sau le whaalongo I lau whionga o lau O le upu o le ola Uana o Whaioa ne ia I le nei tai au Tulai foi le ua wau le umo o lau whanau Matu te mo mio e ngā ia o le matu whaiau Pamia le whawhonga lo luhu le nei tai au Te le suri inga E ala I lo suafa I e sua o le mawana ua tuai Amene ma amene Se whaalongo la whana I le upu o le ola Le upu o le sa o lo toa O ai se ua mawhatia Ua na o te silafia O le tangata poto E whaalo
Ave so pate vi ai le tua. Ave so pate vi ai le tua. God is good all the time. Ia le li. Ia. Ia le tua ni ta fa tai. Pastor mo le avnoa. Ia. Mo le tua. Ia le un po le tua ia. Ka ko ke manga ia. Ni fo ia soma. Tato mafutai me ala fo il vala upa ia le tua le sunga cha kon. Ya. E o fa fo le tua po tua file. Ya. Po tina fo ia fa tai me no fo ala. Ma ora un sai, ma lo fa to ma lo finau. Na lo tawigi. O una le tua. Per tua pa ia le au pele. O ma ka mai ma su mai ma fio mai. Ya, kako ke mafuta fatasi makuingako ya rana awauna ia le tua o pola apostolo Paulo dona tri fale nganga o Timoteo ia e un sai tai mi taunga le moai ma tai mi le taunga le moai o winga le soi fuanga lo soi fuama ma tanto wola ya ele solo le leien pe ia tai mi ang ia matangi ma fa ai kai mi foi sa foi ta fenga pe le mau le tusi ia tu mo pelo tanto fa tu ele tu na ia le tu na lo mo mau le ia yo al suma fa o to te lo ngai tu no to ne tu le vo fai ngo fia i me uma ki fai ma ka ko fai ia ka ko wola fa tali lo to fio fa lo mai o le maua se tusi ia mo le nei tai ao i le tuse esquelu un tau per suma le vali e la fai tauina e tolu ana i fai tau o le fai tauina i le tau se fulu tau suma tasi ma le tau suma le lua e fa pelo le fai tauina o le melea o te fa masino ai a te o tau le aingo Israelu e tai to tasi e tusa mo na ala o lo fetalai mai ai le li o Ieova li liu mai ia ina liu ese o to soli tuna fono uma ona le fa le o to le anga sala ma me to sua ai ina la fa ia o to soli tuna fono uma o to soli tuna fono ai mai ia fa ia mo to se loto fo ma se nganga fo wa pe se ale me to te fioti ai le aingo Israelu a wa o te le fia le oti o le oti o fetalai mai ai le li o Ieova o le nei liu mai au to te online therefore I will charge you, O house of Israel, everyone according to his way, says the Lord God. Repent and turn from all your transgressions, so that iniquity will not be your ruin. Cast away from all your transgressions, which you have committed, and get yourself a new heart and a new spirit. For why shall you die, O house of Israel? For I have no pleasure in the death of one you die, says the Lord God. Therefore turn and leave. O pui o le aso le ngai. Ngai fai tau. E wha mawhainga le leitai ao e wha pēa. O le nei, i liu mai ia, tau te ona ai. Ai wha mai wha pēa tānia, therefore, turn and leave. O le whingalo le tua, e mga umia mo oe matatou. E pafo yo ila to e mga umia le tua, oe whaia le whingalo le tua. O le sau whaangolongo anga po, po le a family service, e whapea upua le. Ale tatou whaila unga, e fia ma ori le atua le tangata e oti, o le tangata a miotonu. So longa winga le mga mia le atua le oti o tangata angasala.
Langa le tusi lea a SKL o le prefeta e whapea. Wha mai lea tua o ke le fia i le oti o le oti. Lea i le loki fo le la ka kosau i le aso ngei tulong. E o mai ka koi po patoe po whea lava se mea. O le oki ngā, o le oki wa umanga whatapula ai le tua. O me o uma i ele tangata soifua maola. Nanga le maula le tuspa ia. O mea uma wa ilo e whaia i o lima. Ia whaia ma le malosi. Wai. Langa eleise ngā lua, eleise ngā luenga, eleise poto, i le kunga mau. Le ke saungi ai mau saungi ai ma kako wo iai. Whatever your hands find, do it with your might. There's no word, knowledge, no wisdom in a grave where you are going. Ole ka wala le upo le atua. E paua le mele mga o le atua whaitau ia. Ni liu. Ni liu i le atua. Ole ale wingo le liu i le atua. Ave oe. Talia Yesu a o maua le avanoa. Ole mele ka wele fionga le atua. Se atua ina alofa. E mongi ale fionga le atua te lengese lonto fra. Alona alofa i mua i so se meke iai mo iai makako iai. So ele toa ngā ia la tupe po le sunga te akono. Ai ngā ia toa mau matatou ola ola. Nanga le ia se ola mo ia. A ola, ia ino ola. Nanga le preskoi ngā ola. Pei e fia ola. E whaka ngā ola. O le wea ke oe wea ka kou le ola. O ai lenga sau e mai le ola o Yesu. O Yesu o le ola. Talia la Yesu ai mali ma fa ola. Yo le wea fa fonga mga ko fa ngolongo a makamai le por femisef se o malika iminge. Nga luenga sa faya e lana wauna. O ngi ka ko la tu. E nga ka ngi kari ia e nga ka fa mai yonga foringa. E kari ai ongo foringa. Mangalo ngo foi la tupo ke vai pe ai ke lo taimi e leo sa fa tu leo fa foi ka paka. Ai ole ngai ngofo al ngofo ngai piko tua. E mo mo fa ka lo fa la tupe nga ka usu mai ko fa sa. Ma ele nga lu nga le awana. Na ngai. Perché ka foi fia ile tua le foi maua nga me fai e ngofo fo asa u nga lori sa ba mo me iri sa fo lai tua ole. Ya lo ngi kupe la tupe pas kupe ai na go lesinga ka be la e so fa mo fo le mai tupe le lo ko fo yen bia o me sa faia ele o faia mai la stangata o la faia mai lo ngaloto na go la leva ai le wingo le tangata ele se kai me kai la tupe le la fa fitai ai po i ka la ua a la va ya tupe o se ka ka ke loa yongo foringa i lunga ata. Ia matata ata e ka liuma. O le ka ua la le o le tangata. Au au na le atua. Ia ola, ia iloa ola. O le ala kako ke whaftai i le atua. O le maua lo uavangoa. Maro kako uavangoa. Ka whewhe peanga o se kaka fole a pako se sa mola e pule. Pelo fole a Yesu nga whai lo ngau so. Kusi foi ngale a mare o ke vaka ko le pule so le ngata makarama male malo si mo le fili awa ko ke pule se metasi le wa ke ko le pule elo se pule la ka ke pule sawa a le pule mai le tua ka ko ke foi me ume fa ngolango au tato ma le tua e ke le ko pole la se metasi bo umanga foi Yesu nga luenga mo tato wa umo foi nga foi mo sunga tiakon e paual me ka ko o le kuinga ko tatou mo ia ka ko ke nga lulue a o maua le avangoa o le maua tuspa ia e le se nga lue pa o mai le po e o le po le sa lue la tu be fenga e se po fa penga o le po le ka ka tuspa ia o le po o mai le vala o uma nga lue nga matato nga lue nga nga ka o le fa nga o maua le ola ma le malos bai le nga me o fale i mo tua oi
O le fasange e lo kua oi ngai le pa ngale ke le fofo ngale si o le pa. O lo fale fale ngai fo le pa o lo fale. E tua oi o le fale, o le si fale, le si fale. E foi lo tua oi, e foi lo tua oi. O uma ku kapula ele tua lo sai fua ma lo wona. O le safi nga ma le alanga le perfecta o yopu. Le mata po suma le falima. Na fai mai le upo yopu wa tu po ina o naso. Wa si la fia le fai tau ona masina. Wa tu ina foi lona tua oi ele so po ia. Nga la wa ilo kwa oi wa ka ko kwa oi. O le kaua na. O le whanongo le upo le atua, makalia le atua. A o maua lo wa manoa. O le ngo whanongo ge o whapere upo le whatua. E le ise mga ku whape sama. Te agwe se kousi le whaise mea ai ma. A o lava se kepo se abango e mafutai. Le ai whafose ia. Le whafose ia. Le kaua la lea. O le kui. Langa yai lo taimi ai foi lo taimi. I fa fu se yo ngala u mai ai mu ia se wa nga fio mai lo matai a fai. Mira le ka wel mo po ya Roma su mal fa fi tu mo le valu le foi sa. Langa ile la wa nga ni ta ya. Ola ai no ola. Le mai Paulo tu se Roma su mal fa fi tu mo le valu. Pe ola Ola mole li. E oti foi. Oti mole li. E le pole la menga lua pole ola pole oti. Fe mai la apostolo pe ola pe oti. O ka ko wa tanga tole li. E o ka ko ka la langi o ka ko le langi. For none of us live to himself, no one die to himself. For if we live to the Lord. And if we die to the Lord. Therefore, whether we live or die by Omeya Lua, we are the Lord. E leo popole la po sole oti pole ola. Aisha, la wa ile tua lo ola mo ka ko ola. Mera le fie lo to mo li mau le au una. Wanga mesa faya ola. Langa le ko ese ngalu le ku mau, ale sa ka wel kai mo sola. O me uma wa lo e fai ka nga fai. Na le sika ka so lo ku so ya fa ku vi inga ele vivi. Ngo fuma maka ngaka le vivi. Na pawalo me le fai le langi nga le vi inga. Nga le vi inga le fai langi le asi simea. Nga le vivi. E ka ula nga fa nga lo so e fu mo tanto ola. A maua le ola ma le malos. E ke le ko pole se me pe oti pe ola, ke le ko pole se me. Aisha, la wa ya ke vi sono ola. Nanga upu ia Paulo e tusinga le katia lua. Anta foi e lua se fuma usu matas. Femele upu le tangata. A wa wele o toyola. A wai a ke riso wa like told me ata. Ole ola foi o toyola le tino te ola la ba le fatu tua. Ile lo fa mai ata. Ma foi na mai o ia e ia fai mo sui. Ole ko fe ka kala Aisha. O ame ki nga, o ame whainga taha, aisea, o longa ola, laua ia Yesu, whamai, o ke leko e makula ola. I have been crucified with Christ. He is no longer you live, but Christ lives in me. In a life which I now live in the flesh, I live by faith in the Son of God. Who loves me and gave himself for me? Who? Why? O ia. Wai mai kong whape ngata ua. A o maua le avangoa. O le ale winga o le upo le fionga le atua. Fai mele upo le afoia. A prefeto esquero. Israelu. Se ale mea ko ke fioti. Se ale mea ko ke fioti. A wa o te le fia i le oti o le oti. Te ngo ka ua le kaimi ukea. O le kaimi mosola. Yesi ngata ngai fea lua i atu lo oti. Ele o seu kipe o loki le ki fa kwa ke fa so le papa toi le ai o loki le ngang o loki le ngasala o le ala wingo le ngasala o lo wika fu le stangata o lo fa ya fu u po le shi o so o le kai minge pe o le shi u po ale alu mo le taxi mo telefoni mo fa le anga ile tele wa nganga ai le fina ngalo le atua le fina ngalo le atua
ia e lofa i leisi o uso. Ia kako mau le loto e tasi le nganga e tasi. Le manatu e tasi. O kako o le whangau o le atua, o le ngu o le ainga o le atua. Ko ia o le pule. Ile ko iso me whaia le ko isa ko me ko whaia. Wa uma ngā whaia Iesu le ngā luenga. O le ale ngā luenga. O le ngā luenga tu tasi ni wale langi malau langi. Ngā whai u whea, ngā whai u iunga le maunga i korkota. Hoi ngā whai u le ngā luenga. Le ala ua e sapi e mga ko fia fia ai. O la rasi si mea kako ke whaia. E leite si mea o le ngā luenga o le vi inga. E se lo langi kako ke e mai. E lo kako ngu, kako ngu o le langi fau. Le o le whau mau. Aisea, langa wa umanga whaia Iesu le ngā luenga. Ma umanga whaia Iesu le ngā luenga. O le mea ngā lea tau tai Paulo e kusia Filipi. Tau koe lua. A le iwa se fulu ma le tasi. Fe mai upu ngai ka ua kusi ngā Filipi. Fe mai o le mere ua whae a ina i oia i le tua. Ma whaina atu ia te ele suafa e sili suafa umalava. Ne ia tōtu tuli ia tuli vai umalava. O e o le langi, o e o le lalo langi, o e o le lalo ifu le lalo langi. Ma ia tau watu e laulau whaiva umalava ia Iesu Keriso o ia lava. E vi ia ai le atua le tama. Ea. E se me koe whaia mga koe whaia. Le ala ngai sisi e o kako lima. Paki o kako lima. Wai langa wa umanga whaia Iesu le tau langa. Nea wa e o lai mga koe lai. Mga koe fia. And God also has highly exalted him. And given you the name some power, every name. And in the name of Jesus, every knee shall bow of those in heaven, or those on earth, or those under the earth. And then every tongue shall confess that Jesus Christ is Lord. Now glory of God the Father. Ave esa pake via ile tua. Aisea le atua manu mano. Le atua nga. Le was tala noa yeske. Isona elu. Liliu maia. Tau te online. Nga Yesua. Nga Yesua ke olai mo online. Amuia se tama, amuia se tina. Patai. Me lo foalo. Ai nga lua o le pele ma le whanau o le atu. E le ai a se tasi ngā lofa mai. O ngā Yesula. Ngā Yesula. Kako vai le malosio sa tali mangau. O mea whato sino ma mea whaafia ua tele anganga ua se sea. Ai a mea le aso le koe kaimi o le au ngā le atua. O ngā luenga ma mea sanga whaia. Ea, i le manga ia mea lumo le atua. Tā me kako ke le oa i lumo le atua. Ave o kako ngola i lumo le atua. E leo se mea whalea ngā polo e akoronito. Luma lima suma le malu. E leo se mea whalea ngā. Aisea, la ua iere kako kau. E leo lono ngei. Awa ke mga ore kau i lono ngei. Nako le singa ke mga ore kau i lono ngei. O le a kau i lono ngei. O le ase mea la kau i kako le langi. A e whaia se mea kango e whaia e vi i ai le atua. O le kauala le fionga le atua. O le liu. Liu. Kusa pe whaafia foi pea. Whai pea ngā le foi. Li liu i le atua. La ngai li liu i le atua. E ke ola. Nga le winga le ola. O le ola, o le au o tātou ma le atua. Nau ka kopi e whainga kānga nga li liu i le atua. Ai whainga o whianga li liu isi mea le. E o le whina ngalo le atua. Paua le me ka ua le whina ngalo le atua. O le whao ngā o kako. O le whao ngā oe. Ame tātou i le atua. E o ngā luenga sa whaia. E le te akona. Nau ke vai pea. O le keilo kaime sa oia. I whatua ea. Whaftai. O le kaime ki munga. Ai kuku la tupe whaf. E kasi le meo whakuku mai le o ngā le atua. Amu ia se ki ngā inga mamai. Ia o ngā le whina ngalo le atua. Lango keilo ka koe mamai. Ai mamai isi me le meo loro lang. Tulou. Ai amu ia se tamā se tinga. E o mai whaafika uri o mai pupua ngam. O lae sai. Lae ku mau ai kongo le whaotanga. Lango kongo le whaotanga. O le ala le manguia ma leo le whaavau. O whaalongo le kelo o mori mau. Ia tamā, tina, uso mo tō whawhine. Ia manguia lau malanga. Ia maua so ngofoanga. Soli. O le ale meo le maua so ngofoanga. O inga e au ngale mau kingoa, au ngale dua. God is good. So se ka ngaka le langi wa mau kingoa, o le ngofoanga o le langi ma le ole whaavau.
Ele masa salo, ele ka ma keinga so go fo, na po so kulanga. O mau ki ngoa o le atali ba la fafine o le tua. Ai sa ka ko faia le finangalo le tua ola. Nanga le se ko nga lu ku nga mau. O le mau ku spaia family vi atu tu nga mau ya ki o le fangi ele o ta o fo le rua o le ai so la ko fa mo a oi so e fu ma o lo ola. A va ku le vi inga ma le fa tai le. Nanga o mai le oti o le ko fa se me. Ale si ka soi. La mi ko pu yo mi ko mo I to ka pa le ngia ka mo loki le shoki o loki. Nga ku o ri man faka. Mai ngu kibu. Na lo ko mai ngu kibu. Nga foi lango ko foi ya kingo ile kingo. Tu shir fai la unga. E mai ma tu shir fai la unga. A o ki ka ka ya ka ke a lu le nga fe a lu le tua ka ka me lo fam singonga paulo ya ko nito ka si lu mo le tua ka wa ko me sa ka ko fai a pele le pele anga yo la me la ku ai pa fai e le se me fai a ve le ya so ma le kai mi le o po le tua liu fe me le o po le tua Israelu liu mai to te online na le fo ia ile tua Ele Yesu ka ko ato toa. Leo ka ko ka kang sala. A ke lo me manga mi le tu, manga mi le tu ka ka matau. E manga mi le tu ka fa ma wala no makali le upo le tu. Ele ka me ki foi le ka waso, ele ma wal kuspa ia. Nengo mai le ofo sayo. Pe su ka ma le. A ka ma sa ngo fo ka waso ri pili. O inga fa malo inga oi. E fe mele upo ta waso. O ka sua fa ya Yesu. Na sa feangul pala fe me ka lu se lo el. E fule o maka ke pula. Bo mo so ma ho ka mi le ko u ya e sa ka u sua fo Yesu. Wa fa ya lava. Wo le ka ko wala u nge fe me yo nga o ai ngo yo nga batu. E si yo ngoma ko po fa afenga po pula kama ne e fa me ngoma tu le ai o makua ia o e fe si ai o pula tanga fai le ka waso le ai anga le ai le li o te mongi ke le pula ale o pule o ke fia mo le aso nge u puga ko le tanga tale fe me le u pole e tata le fa pula inga Yesu fe me wo o lo ele fa fo fonga le atua le tanga sala ai peitai a matau se tasi a te ia ma failo no fina ngalo ona fa fonga mai o le o ia te ia mai o le mele manga mi le tua e ka ua lo salamo ma le matau ma fo i le tua danga le fa fonga le tua ka ka sala fa maong ia le upol kuspaia ele fa fonga le tua tanga tanga sala ai a fa ke makau ma ko ma tau le tua e fa fonga mai le tua. And we know that God does not hear sinners. But if anyone worships of God and does His will, He hears him. E la ngona vai le tuo ka ko leo. Ai sea, pe ka ko fa ma wa lalo le tuo. Ma fo ia tu. O le ka o le liu 10. Pe man fa pe tania. Therefore 10 and leave. O le nei liu mai on tou. Don't say online. Aisha, ele fia le tua kan kau. O le oti o le sala. O lo foi e fo se me le show so ele tusa ma le fina ngano le tua. Ai ka u le upo le tua. Ka u le upo le tua. Le upo le tua, o le ola. O le upo le tua fa mal si au. O ise tama, o ise nga ya nga. Ai nga lua. Ai me so tina ma le no fo an. O i tanto uma. E ilo kaimi. E ilo kai. Na fai wa bala au le tua ila na wauna. Ia wa tua i kako. O se ata. O se awala. Kako ke saungi uma aku iai. Ai lelo kako o aku o ka penga. Saungi ungi. Yo kako malanga leo se malanga e. Inga se ko kasi penga se vaenga. O tato uma. Kako ke uma ile ala le tas. Au le mau le kuspa ia. Amu ia se auna. E a fio mai lona matai. A o fa e u fa. Ya, e fa ma fa le tua fa tai.
e so no falo na so I fu le tua fa tua le tua pe yo upu ni yaso ma le fionga le tua upu Yesu ya mareta tanga talo umo e fa tua mai ya e u ya inoti ai ola la vai tanga tolo umo e fa tua mai ya e u la vai inoti ai ola la vai o le kaua le o le fila ngalo le tua le tangata wai le tua le tangata wa foi ngalo ola mo le tua ele maso salo o fea le mero lange ke ngai ai le tua ya te oi ngai ai le tua ya tanto o puia la sa afia fe salamo ta vita pe mai ta vita e u lava ino samali le manu le ato le ochi o che le fefe simele wai wa oe ta te fa ta sima o laula au bolo to e fa ma fa le dai me ke laula mai me la wai ma u mo e ta mai ya ta wai fa wina lo uru so au e tau ma so la wipu e moni mai ya ta u le anga le lei ma le alofa ya so umo wola o te nofo le fale o Ieova ya so e tele lava yeah through I walk through the valley of the shadow of death I will fear no evil for you are with me your rod and your staff they comfort me you prepare a table for me in the presence of my enemies your anointing my head for oil my cups run over surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life and I will dwell in the house of the Lord forever. Familia tua lias. Pa taita ma. Kaila upu. Wa fionga matuti manawi. Kaila fa ma fanga familia. Tai mo no fanga. La wa una la kalisia inga lua. Mai so I mato umale lias so tama. Tele so vi inga lo sua fa Yesu. Amen. Lord, e pa taila na ona sa wala mele fionga le tua nei taeo me se ufa ma fana mo tatou ya leva va ya tu tatou taimi le we are on time beto es utasio le sulu lua le tatou taimi o le tunga mau ya mai mo le fai wino le tatou sauninga ya FI o le tunga mau le tatou sauninga pe ona yai ile nei taeo ya o nai Manukau Memorial Garden Papa Toe, ia o nao le atatou malanga atu iai, ia o lona nofonga maule na pas tatou te talo ia o tatou saumia le tatou te malanga atu. Ta mai mātou vi ia oi mea malawa. Mea ua mātou te whaia ina I whapea na maua lunga I sau vi inga. Mea ua mātou o mai se tasi vaenga le mātou sauninga lele ie, ia o mātou anga ia tulea I lona nofonga mau. Mātou te talo I lawa fio se e pui mai a te mātou ia mātou tau nuk le saunga le mu whatau nuina lo mātou wha moe moe ai fo I le vi inga I lawa fio ia vi ia oe ma wha manuina lo sua wha malo amene ma amene ia le a tātou wha mamole se tu lai maira se I moli atu lona sā I ona tātou malanga wha atasi matua I le o a wad so onga onga I la vea sesi Tato fai malia e tato o lea toi tūlal tato taimi alo fe taui pelo tato taimi ia mole fai wino le tato sauninga wha manuia tele mai lea tua ona swafa Yesu Monga Samolia Italo Sanga Sano Nofo Fata sile nei olanga a ole nei uavala ina oe Ieova tatu leo mamoe usue Foi atu maletangi Mana tua Ainga olo fatali Uamala Ina Lewe Kuinela
Ole
G-VAI Pei tayo Yesu nate Sitia lawa vega Sitia lawa vega
ia ole masina Sulungia tuai ita A ofa a solo na faufaunga Fe pula fi mai fitu o le langi Angi malu mai le matangi A o utu matangi La upenina Ngoto atu La ulupelele Walele matu For ima No utama pelena For ima Tato if he ever aya Tato ever aya too Isi o tino Popo feo ai Tamai tala sio ngona bai To feel na lule Popo feo ai Tamai tala sio ngona bai Timana to along my son Be out man to a fiafi If I ise upua popo ai It's if I my lover e alofa Alufati so setasi Po ufeo mai aile nei lalolani La ufana peleino O to fe alufani Yamana tu alatina peleino Long mali umatangi For ima No utama peleina For ima To feel the aya To feel the aya too Isi o tino Popo feo ai Tamai tala sio ngona bai To feel na loli Popo feo ai Tamai tala sio ngona bai To love Haka tulang Hakamanga no mai Tamana yun na vai Motoy utemoan Ni hetunu te tautoi Tukilau ay tama Tukilau iki te akawitoi Kaiki te tua Natalia ito kutamana Yeah, you mauna kaon Gitota naman nava Halo kolomo No haita wete tua Loi mato Emi alala ko te tamana Ite neyo langa Te hi
Tito e fieva aia Tito e va aia tu Si o tino e Pomo feo e ai Tamai talasio e amora mai Tami si e lolio e Pomo feo e ai Tamai talasio e lora mai Te pekua kakau Kai langa kita ko te wanau Tui e te pekua kakau Kai langa kita ko te wanau E te alo E vai ngatai
Amataina le tātou sauninga le nei tu la ya la tatu le sunga ni o te menga ya ko pepe o yo la fes talo e amatai le tātou sauninga le nei piaki
O mātou whawhitai lea tua. Wai tai manuia mai la mātou whainga malanga. Amen. O mātou tau nuu mai le whanua, ma le nofanga. E ta oto ai lau au nei. Toi taimi, mara mātou hawa noa, mātou te wha maa vai atu ai. I le au na, i sa mātou māfuta. Kei tai ta mātou te urua i o atu i a te oe. A fia mai lo wanganga pa ia se i tau tō roina. Ma tō ia ai li nei wha potonga. I le wha maa whananga mai la o fia. Awa o le malanga. E le toi fo i mai. E le toi loa fo i o ia. I le fale sa nofu ai. Au mātou tālo ta mai lau wha maa whananga. Ia i lunga le fale tua ma le whanau ma le nofu alo. A inga ngā lua pa ia ka le sia. Mai mātou uma o poto mai le nei tuaso. Mātou wala au ta maa. Alofa mai. Amen. Tuaso whapēnei, ma taimi whapēnei e le mautonu ai le tangata. Nā o la o fio lava. Lo mātou maru apapa. Le ala lea wa mātou te tālo tuai lau wha māwhawhana. Taimi tō puni muli o le nei. O le mātou mawhatanga ma lau o auna nei. Ia o manu mea uma. A matai le nei sa au ninga le manuia. Ai ua mea uma le viinga o la o fia. O lo lava suafa Yesu. Amen. Na fo ina mai e le li. Wa ave se ina fo e le li. Ia fa manuina le suafa o le li. Le o tie o fea o iei lau tui le tunga maue. O fea o iei lau manu malo. A wai te fefe. O au le mua mua ma le muli muli. O le ola nei lava sa o woti. Fa au ta foi o te ola e fa vau lava. O ia te au foi ki o le oti ma se oli. O le mole se tuku ifo e lalo tatou. Just pull down a little bit. Yeah, just lower it a bit. For like TT, I don't know. Hallelujah. Hallelujah. Right there. Keep going, going, keep going. Going. Halo, TT, lalo. Ahí. Mangere, que panaulan. Ya, manuia auto. Ya, nama. Awa na ole pule tonu ole tua. Ilona alofa tu no tele wa aveina atuai ia te ia le nganga o la auna. Suitupe Ufagalilo Baice. O le o tātou tu ina tuai lo na tino i le tunga mau. O le ele. O le lefu i le lefu. Ma le efu i le efu. Tātou te teletonu ma le matua wha moe i le toe tu i le ola e wha avavau. Ona o lo tātou o li o Yesu Keriso. O lena te liua o tātou nei tino ua leanga, ina ia whaia e whaatatau i lona tino mātango fie. E tusa ma le mana na te mawhaia ai o na whaatoi laloina ai, o mea umalava i ate ia lava. Le Kerisoe, o oe o le tupu mamalu, o oe o le alo e whaavavau o le tamā, na e manu malo e le ti ngā o le oti. O na whaava noa ina lea e oe o le malo le langi mo tangata whaatuatua o malava. A mui e uoti, o e uoti o ile li. E a mata inei o na pō, o lea lava ua whetalai mai ai lea nganga. Ina ia la tau malo lo, ia la tau ngā luenga ti ngā. A wafoi o ala tau ngā luenga,
e muli mai ia te I lātou. Wana au na foi lātou te au na ia te ia. Lātou te vaa ai atu foi I ona fofonga. E iai foi I o lātou mua aulu lona suafa. Tātou usu mai le pese, manaya le lai. Manaya le langi. Ele toi whaanono a pezinga. Manaya le langi. Tato te talo le atua sili e se o le maliu lo walo pele o Yesu Keriso na whaatoi lalo ina le oti malona malo longa ile oli sanga na whaapa ina intu ina mau o tangata pa ia malona toe tu mamalu ua au mai ai le ola ma le ola atali ile mala malama mātou te ole atu ia e talia mai la mātou whaapetai le lava ona o le nā manu mālo e le oti ma le tuunga mau na ia saunia mo I mātou mai lātou uma o ua momoe I lona suafa e tau fia I mātou le mawhatanga whaatau waa whaatasi mai lātou uma o o loo si o mia lau fia le langi ina ia whaatasia I mātou maia o le toe tū ma le ola o le o loo soifua pea ma o loo pule ao whaatasi ma lau fio ma le anganga paia o le atua e to atasi e whaavavau e le aise ngā taanga amene o le fili mufoi o le atua o loo silisili lava I mea uma e manatu iai e leo leo ina ia o tau loto a toa mao o tau mawhauwhau I le poto ma le alofa o le atua ma lona alo o Yesu Keriso I lo tātou ali I le manuia o le atua le tamā ma le alo ma le anganga paia ia iate o tau pia lava ia sa uma e le au noa amen ia patasi pe Yesu mao e tau si ate o e lau pe ia fatonu pe o ala ia fatasi pe Yesu mao e tu mao
we tele mai le tua e tātou o suafa Yesu. Amen. O monga Samoria Italo Sama Italo Sama Sano no fo Pata sile neyo lana Amore nei Uabala awina oe Eye o malota ua leo leo mamoe Tangi mana tua ai mau fatali ua malawina nei oe me tupu i le langi o lau penina o oe lau pele sasi Tumaletani mana tua ai mauro fatali ua malawina nei oele tupu i le langi o lau penina o oe lau pele tasi Whakaukai ngā le mangsinga. I ngā wakuka i ngu māngai ale ngā luenga le kalalelei. Pei o ngā iai ngei kai au. Ngā mākau whapea lea. Kau ngā mumoli le nganga whawhikai ma le whamalo le usunga le kai o le saunginga. Mai so le paia o le au whai ngā luenga. Le whai ai le whakau waa ma whonga kau mumoli le whalikua. Ia whawhitai ma le ngofo alo. Mai so le paia o ainga ngā lua. Au au ngā le atua. Ia e moli le nganga whawhitai ma le whamalo. Kusa ma le ngā luenga o le ngei aso sa whika i kunga iai. Au sunga le kai o le saunginga. Ia e mai so lo au waa le au whai ngā luenga tofi le atua. O ngā whapea lea sa mākou kala. Ia ua kāpenga inga le tina mawhatia ia whawhitai ma le ainga. Ia le maota tātou te mapu o tu iai. Ia wā le tau o le manga whaiu o le nei whamoe moe. Ma la awa tuai ma le nganga whalolo i lau sunga le taitai o sauninga ma le pai o le au whainga luenga. Ia tainane sa amoa po te poto i le nei aso. Ia tātou mapu atu le maota o tāpenaina o lo iai le tuatusi. Pei ona iai tātou por kalame. Ia tātou te whaiu iai ma whauma tuai a mātou whamtalanga. Ia mai so tū maanga masani le atunu. I taimi maso whapenei. Ia sa mātou whapai atu lea ma le nganga whalolo. Whaftai mai a manuia le so. O whamalo ka ngoa i lau kalainga. Whai na walo whonga e whai ma whonga ka manoni whai e ai ngalua. Mga koe le koe sigisa ma ko upo lea wa. Ka ngoa lau kalainga e whai ma whonga le ngi asu. Ka ave le yuka. Ka ngalo kusi a lau kalainga. Ai ei le mga ku. Le a ka kiwia la kase peo ngā mari ai le wanga kalai. Ai lewa. Ai lewa. Ufagalilo Ria lang malanga Sino aja
malang Ufagalilo. I miss you. Love you so much. Ini malang Ufagalilo. Pihak ibu mafiwa makasih ya eu fico kalania pinanya eu que está hoje suma wala está igual mo ko mo so vai lo fa que bom família dele pô
Anganga sae ufi bai o tendo fulfillemu fata si ma Yesu anganga sae ufi mai sweep over my soul, sweep over my soul, sweet spirit, sweep over my soul. My rest is complete when I sit at Jesus' feet. Sweet spirit, sweep over my soul. Sweep over my soul. Sweep over my soul. Sweet spirit, sweep over my soul. My rest is complete when I sit at Jesus' feet. Sweet spirit, sweep over my soul. Ufi loanganga, ufi loanganga, anganga sae, ufi
faola ina foi lune anganga onapa maya elea olea tua ilola nganga leanga malianga sa ala mawaia tue fafo wina lene yomea uaia faola ina foi lone yanganga Yesu na sui tulanga ya te au Yesu na sui tulanga ya te au le mana olona lofa e fama oni wana suia lolana Yesu na sui tulanga ya te au Yesu na sui tulanga ya te au le mana olona lofa e fama oni wana suia Yesu na sui tulanga ya te au Yesu na sui tulanga ya te au le mana olona lofa e fama oni wana suiai lolanga Una